الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. باب قول الله عز وجل. ТӀаккха ийманан баххаш аьлла жайн дара вай долийна. أصول الإيمان. ТӀаккха АллахӀ дош хьокъехь: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Маликаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо вахьйу деш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вистхилча, маликаш кхералой, уьш ша сужуде эгуш. Цу хьокъехь боху АллахӀа: юха церан дегнаш чуьра кхерам дӀабаьккхичи, цара олу: «ХӀун элира шун Дала?» Олу цаьрга: «Бакъдерг, нийсадерг элира-кх». وهو العلي الكبير. И АллахӀ Ӏазза ва Джалла лекха сийлахь ма воккха ву-кх иза. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال. ӀабдуллахӀ бин Ӏаббаса боху: أخبرني رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من الأنصار. Соьга дийцира элчан асхьабашах, ансаршах йолчу цхьана стага: أنهم بينما هم جلوس ليلة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Уьш хевшина Ӏаш болуш цхьана буьйсанна элчан гергахь, رمي بنجم, седа кхоьссира, فاستنار, и сирла елира и, сирла белира и седа. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: ماذا كنتم تقولون في الجاهلية إذا رمي بمثل هذا؟ Иштта и седа, масалан, дӀабоьдуш шайна гайчи, жахӀил заманахь, жахӀилиятехь аша хӀун олура аьлла. قالوا: الله ورسوله أعلم. Дика хууш верг АллахӀ, цуьнан элча а ву. كنا نقول, оха хьалха олура, бусулба дин дале хьалха: ولد الليلة رجل عظيم. ТӀаккха баккъалла а тахана буьйсанна цхьа сийлахь стаг дуьнен чу вели хьуна, ومات رجل عظيم, я цхьа сийлахь стаг вели хьуна олий. Иштта тидамаш хилла-кх церан седа, масалан, стигалара седа дӀабоьду-кх иза, масалан, цхьана дӀакхеча санна кхуссу-кх и седа. Иштта хьал хилчи, дика стаг дуьнен чу ваьлла я дика стаг велла олий, ойла хуьлура шайн боху. Элчано элира, صلى الله عليه وسلم: فإنها لا يرمى بها لموت أحد ولا لحياته. Иза и седа кхуссуш бац шуна цхьаъ веллерий, цхьаъ дуьнен чу ваьллий аьллий. ولكن ربنا تبارك وتعالى اسمه, АллахӀ Ӏазза ва Джалла лекха сийлахь волу, إذا قضى أمرا, цо цхьа болх, цхьа кхел йичи, سبح حملة العرش, и Ӏарш хьуш долу маликаша тасбихь до АллахӀан. ثم سبح أهل السماء الذين يلونهم. Цул тӀаьхьа цу Ӏарш уллехь долчу, царна, эцу Ӏарш уллехь долу маликаша тасбихь до. حتى يبلغ التسبيح أهل هذه السماء الدنيا. ХӀокху вай дуьненан стигала тӀехь долу маликаш тӀе кхаччалц хӀора стигалахь долу маликаш тасбихь до цул тӀаьхьа. ثم قال الذين يلون حملة العرش لحملة العرش. Цу Ӏарш хьуш долу маликашна гергахь долу маликаш олу, цу Ӏарш хьуш долу маликашка: «ماذا قال ربكم؟» ХӀун элира вайн шун Дала аьлла. «فيخبرونهم ماذا قال». Эцу маликаша дӀаолу АллахӀа аьлла долуш долу хӀума. «قال فيستخبر بعض أهل السماوات بعضا». ХӀора стигалахь долу маликаша хӀун элира бохуш, хоьттуш хуьлу уьш. «حتى يبلغ الخبر هذه السماء الدنيا». И хабар, АллахӀа аьлла долу, йина йолу кхел дуьненан стигала тӀе вахьа кхаччалц. Иштта маликаш вовшах хоьттуш, вовшах дӀалуш, передавать деш, дуьненан стигала тӀехь долу маликашна тӀе кхаччалц. «فتخطف الجن السمع», жин ладугӀу хьал доьду стигала. فيقذفون إلى أوليائهم ويرمون به، فما جاءوا به على وجهه فهو حق، ولكنهم يقذفون به ويقذفون فيه ويزيدون. Цара ла а дугӀий, цул тӀаьхьа шайна эцу стигалахь, дуьненан стигалахь маликаш дуьйцуш хезна долу дош схьаоьций, шайн эцу жин, эцу шайтӀанаша шайн эвлаяашна дӀакхуссу цара и дош, цуьнга дӀало цара и информаци. Ма-дарра схьаделларг иза бакъ ду боху, делахь а цу жинаш аьшпаш а, цу тӀе а шорта хӀуманаш детта. ХӀокху хьадисах шорта пайданаш бу вайна. И пайданашах бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел деш хилар. Иштта пайданашах бу вайна хӀора стигалахь маликаш хилар. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман баххашах ду АллахӀан сифаташах тешар. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнца ийман дилларх ду цуьнан сифаташах тешар. АллахӀ къамел деш ву, цуьнан къамел вай къамелах тера а дац, делахь АллахӀ къамел деш ву шена луучу хенахь, шена ма-лаъара шена луучу хенахь. АллахӀ къамел хезаш ду маликашна. Иштта хӀокхахь пайда бу вайна хӀора стигалахь маликаш хилар а, тӀаккха иштта дуьненан стигала тӀехь долу маликаш а, цара вовшах АллахӀа йина кхел и вовшах дуьйцучу хенахь, жинаш хьаладоьлхий ладогӀа стигала. Цул тӀаьхьа шайна хезна долуш долу цхьа хӀума, иза шайн эвлаяашка, шайн шайтӀан эвлаяаш, шайн гергара, шайна герга хила болуш болчу, сихьр лелош, шайна хӀума хуу бохуш лелаш болу нах, цаьрга дӀало цара и дош. Иза седа тоьхна шаьш дага далле кхиадича, ткъа наггахь и шайна хезна дош дӀадала ца кхиадеш, АллахӀа седа тухий, стигалара и седа тухий, дага дой дӀадолу и жин. Цул тӀаьхьа и шаьш кхиадичи, тӀе аьшпаш туху цара. Цундела царах тешар, хӀума хаа бохуш болчу нахах тешар, иза жинаш шайна хезна долу цхьа дош, цу тӀе 1000 аьшпаш туху, 100 аьшпаш туху цара. Нах цхьана хӀуманах теша а теший, кхин мел долу харцдерг бакъду цара дуьйцуш дерг. Царах тешар керстанал ду, къайла дерг хаа шена бохуш волу стаг. Иштта хӀокху хьадисехь билгал долу вайна жинаш, уьш ша нахана тӀехь болх беш хилар. То есть нахана болх беш, царна служить деш хилар уьш. ХӀунда цель хӀун ю? Адам галдаккхархьама. ХӀа, хьенан динарг хӀума хууш стаг ву, ва къаьхьа де ду бохуш, царна Ӏибадат дан нах буьйлабалийтархьама. عن النواس بن سمعان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: إذا أراد الله أن يوحي بالأمر تكلم بالوحي. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьана амранца вахью дан лиъчи, АллахӀа къамел до цу вахьянца. АллахӀа къамел дичи, أخذت السماوات رجفة، أو قال رعدة، رعدة شديدة, ткъа стигалнаш ега йолало-кх. خوفا من الله, АллахӀах кхералой. فإذا سمع بذلك أهل السماوات صعقوا وخروا لله سجدا. Стигалахь долчу охӀланаш, маликаш ду уьш, царна хезчи, уьш вахьа эга уьш, АллахӀан сужуде доьлху уьш. فيكون أول من يرفع رأسه, дуьххьара шен корта хьалаайбеш дерг цу маликашах, кхералой сужудехь хуьлу уьш, и маликаш. Дуьххьара корта хьалаайбеш дерг иза Джибрил хуьлу, Ӏалайхиссалам. فيكلمه الله من وحيه بما أراد. АллахӀа цу Джибриле къамел до шен вахьюх шена луучул. فيمضي جبريل على الملائكة. Джибрил тӀехдолу маликашна. كلما مر بسماء سأله ملائكتها. ХӀора Джибрил, эцу хӀора стигала тӀех мел долу, эцу стигалахь долчу маликаша хоьтту цуьнга: ماذا قال ربنا يا جبريل؟ ХӀай Джибрил, хӀун элира вайн Дала бохуш. فيقول جبريل: قال الحق وهو العلي الكبير. Джибрил олу: цо элира диканиг, бакъдерг, وهو العلي الكبير, лекха сийлахь воккханиг ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قال: فيقولون كل مثل ما قال جبريل. Иштта массара а Жибрилс аьлларг олу цара цул тӀаьхьа. فينتهي جبريل بالوحي حيث أمره الله. Цул тӀаьхьа Жибрила АллахӀа шега и вахью дӀакхачо аьллачу метте, и вахью дӀакхачош дӀадоьду иза. ТӀаккха хьадисехь хӀара ийманан баххашах ду, хӀара хьадис ийман баххаш кхо чулацар бахьана хӀун ду, кхузахь АллахӀан сифаташ дуьйцуш ду. Церах ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла العلو لله، صفة العلو لله, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза лакхахь хилар. Иза Ӏарш тӀехь хилар. АшӀарийчий, матуридийчий, тӀаккха жахмийчий, цара хилпало еш ю массо а хӀокху далилашна а, нийса доцучу хьекъална а. Цара АллахӀ лакхахь вац, цхьаннахь вац бах, иза уггар чӀогӀа АллахӀ вац бохуш долчу хӀуманна уггар чӀогӀа иза цара дуьйцуш дерг. Я дуьнен чохь вац, я дуьнен лакхахь вац, цхьаннахь вац, цунна цхьа а агӀо яц бохуша, цхьаболу жахмийча-м АллахӀ дуьнен тӀехь ву аьлла, иза керстанал ду, АллахӀ дуьнен тӀехь вац, АллахӀ Ӏарш тӀехь ву. Уьш вукхара, хӀан-хӀа, я дуьнен тӀехь вац, я Ӏарш тӀехь вац, я стигалахь вац, цхьаннахь вац. ХӀорш тӀаьххьарнаш, уьш кхин а чӀогӀа хуже бу первыйчарел. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и цунна и лакхахь хилар, и Ӏарш тӀехь хилар, тӀаккха Ӏулувуллахь, и сифат тӀенисдеш эзар, эзар, эзар далилаш ду Къуръан чохь, суннатехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь стаг философи шайн, цунах Ӏакъидат йина, шайн хьекъал Къуръанал, суннатал хьалха а даьккхина лелаш болчу нахана, уьш мел дукха хиларх и далилаш, цунах царна пайда ца хуьлу. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифат, шолгӀа сифат АллахӀ къамел деш хилар. Цундела шайхо Мухьаммад бин Ӏабдул-Ваххаба далийна хӀара ши хьадис, тӀаккха ийман баххаш дуьйцучохь. ХӀунда аьлча хӀокху хьадисехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифаташ долан дела хьахийна. Иштта хӀокху хьадисехь гойту маликаша АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан кхерам боккха хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовза ма везара царна вевзан дела. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вевзнарг, цу АллахӀах кхоьруш хир ву-кх. Цу АллахӀе сатуьйсуш хир ву-кх. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.